Hai hai hai, kembali kita di channel Tompinay Aquarium. Nah guys, kali ini video ini adalah tentang MGBB, Malaysian Golden Blue Bass. Oke, tentang arowana peluaran Malaysia. Ini original dari Malaysia. Ini berukuran lebih kurang berapa inci ya? 8 inci kan, 8-9 inci lah. Oke, dan ini saya beli reject. Reject dia ada di ekor. Kita tengok di ekor, di ada bengkak sedikit ekor dia tuh. Nah, ada detek sedikit ekor dia di sana. Ini dikatakan cacat dari kecil lah. Tuh ada sedikit tuh ekor dia. Oke, harap tidak ada apa-apa lah. Ini murah saja. Di hari itu saya dapat arowana banjar pun cacat, ini pun cacat juga, tapi it's okay. Dia masih perform oke. Dia punya warna oke. Sudah macam ada emas-emas. Dia punya dayung oke. Kita proses kasih masuk dia di tank. Ya, ini dia. Oke, kita keluarkan dulu. Dan kita masukkan di dalam sini. Ya, sekarang sudah ada di sini ya. Air asalnya kita tidak ambil sebab ada obat. Jadi kita letak di sini saja.
kasih dia berapa menit dulu. Ini air dia kita campur dengan air nih di sini, sebab kita akan letak dia di dalam sini. Tengok macam mana ini oska kacau atau tidaklah, kita akan pantau nanti. Kita letak sini dulu biar dia hilang, dia punya apa, dia punya ini dulu, pening-pening dia lah, kesan itu obat. Oke, kita tutup dia. Oke, kita buka dulu nih. Kita akan masukkan ini ikan di sana. Inilah keadaan ikan sekarang. Oke, dalam keadaan yang baik. Kita akan pindahkan di sana ya. Oke, yang di tag itu ini ya. Ya. Oke, yang di tag itu adalah ini ekor dia, nih. Sedikit saja sebenarnya. Nih. Oke, sekarang kita masukkan di sini. Ayah, sisik dia terjatuh. Ini nah, sisik dia jatuh satu. Ayo. Jatuh satu sisik dia. Oke, guys, kita lihat sini. Ini arowana besar, dia macam ganas sedikit dengan nila. Tapi it's okay, kita akan ganti air sekarang supaya ini arowana dan Oscar semua oke lah dengan dia. Ini besar sedikit dari yang banjar, sebab itu oke lah saya rasa ini. Oke, okay guys, sampai kita jumpa lagi di minggu di next video, dan kita akan update keadaan ini arowana Malaysia lah, arowana Malaysia. Oke, okay. Jumpa lagi, bye bye.